Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри ача-пӑча хирургӗсем хурҫӑ скальпель палла тивӗҫрӗҫ. Кунта ҫӗршыв шайӗнчи конференци иртӗ. Шупашкартан Мускава кӗске вӑхӑтра паян ҫӗнӗ авиарейс уҫӑлчӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать, кӑвайт чӗртекенсене штраф тӳлеттереҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинчен паян Мускаври Внуково аэропорта пӗрремӗш пассажирсем вӗҫсе кайрӗҫ. Шупашкар, Мускав ҫӗнӗ авиарейс уҫӑлчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти аэропорт 68 000 пассажир йышӑннӑ. Ку кӑтарту малтанхи ҫулпа танлаштарсан самаях ӳснӗ. Регионти хуласенче халӑха ҫӳреме меллӗрех туса парасси патшалӑх шайӗнчи тӗллев. Уйрӑмах ку ҫуллахи вӑхӑтри отпусксен вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансем ыйтнипе хушма рейс уҫнӑ. Статистикӑпа килӗшӳллӗн самолет ытти транспортпа танлаштарсан чи хӑрушсӑрри шутланать. Унсӑр пуҫне вӑл вӑхӑта самаях перекетлеме пулӑшать. Ҫӗнӗ рейса ЮТР компани уҫнӑ. 70 ҫын вырнаҫакан АТР самолетпа Шупашкартан Мускаври Внуково аэропорта вырсарникунсӑр пуҫне кашни кунах ҫитме май килӗ. Билет хакӗ 2000 тенкӗрен пуҫласа 10 000 тенкӗ таран. Паян Шупашкарти аэропортран Мускаври Домодедовӑна, Внуковӑна, Симферополе, Питӗре, Самарӑна, Ӗпхӗве, Анталие ҫитме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Чебоксары арена пӑр керменӗ ыран ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче «Алиса асамлӑх тӗнчинче» шоупа чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлӗ. Уява тӗнче шайӗнче палӑрнӑ конькипе эрешлесе ярӑнакан ҫӑлтӑрсем Ирина Слуцкая, Елена Бережная, Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк хутшӑнӗҫ. Мероприяти тӗлне ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пур майсемпе усӑ курнӑ. Пӑр керменне кӗнӗ ҫӗрте металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та спорт комплексне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнакансен шоу пуҫланиччен пӗр сехет маларах килмелле пулӗ. Пысӑк сумкӑсемпе металтан тунӑ япаласене килте хӑварма тӑрӑшӑр. Пӑр керменне уҫнӑ саманта эсир пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Трансляци 18 сехетре пуҫланать. Шӑрӑх та типӗ ҫанталӑк тӑнӑ май пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавна май пушарнӑйсем куллен ятарлӑ рейд ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ятарлӑ режим ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен ӗҫлет пулин те йӗркене пӑсакансем тӗл пулкалаҫҫӗ. Уйрӑмах Атӑл хӗррине канма килекенсем час-часах шашлӑк пӗҫерме кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Инспекторсем рейд вӑхӑтӗнче чарусӑрсене хӑйсене мӗнле тытмалли пирки тата хӑрушӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен мӗн тумалли ҫинчен буклетсем валеҫсе пачӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та ҫирӗпрех пӑхӑнма астутарчӗҫ. Ведомствӑра ӗҫлекенсем пушар енӗпе ятарлӑ режим йышӑннӑ вӑхӑтра кӑвайт чӗртме, шашлӑк пӗҫерме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юраманнине аса илтерчӗҫ. Йӗркене пӑхӑнмасан административлӑ явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Уйрӑм ҫынсен 2 пинрен пуҫласа 4 пин тенкӗ, должноҫрисен 15 пинрен пуҫласа 30 пин, предприятисемпе организацисен 400 пинрен пуҫласа ҫур миллион таран тӳлеме тивӗ. Шупашкара ача-пӑча хирургӗсен куҫса ҫӳрекен хурҫӑ скальпелӗ килсе ҫитрӗ. Операцире усӑ курма мар, тухтӑрсем хушшинче конференци ирттерме май паракан паллӑ вӑл. Чӑваш Республикинче ача-пӑча хирургийӗ юлашки ҫулсенче самай аталанать. Тухтӑрсем ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Эндоскопи мелӗпе операцие ӳт-пӗве ытлашши касмасӑрах тӑваҫҫӗ. Хурҫӑ скальпель пирӗн пата килни пирӗн тухтӑрсем ку енӗпе пӗлтерӗшлӗ утӑмсем тунине ҫирӗплетет. Ҫак паллӑ 2016 ҫулта ача-пӑча хирургийӗн Пӗтӗм Раҫҫейри конференцине пирӗн регионта ирттерме май парать. Шупашкарта пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи чи пултаруллӑ хирургсемпе ытти тухтӑрсем пуҫтарӑнӗҫ. Чӑваш Енри медицина колледжӗпе институтӗнче вӗренекенсем те ҫакӑнта хутшӑнса хӑйӗн пулас профессийӗ ҫинчен нумайтарах пӗлме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ют ҫӗршыв литературин патшалӑх библиотекин директорӗ Екатерина Гениева ҫак кунсенче Чӑваш Енре. Вӑл Улатӑрти библиотекарьсемпе тӗл пулчӗ. Тытӑмри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Тӗлпулу Улатӑрти тӗп вулавӑшра иртрӗ. Екатерина Гениева пухӑннисене Пӗтӗм Раҫҫейри ют ҫӗршыв литературин патшалӑх библиотекипе 21-мӗш ӗмӗрти Экслибрис фондӑн пӗрлехи проекчӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейре вырнаҫнӑ библиотекӑсене вулав культурине сарма пулӑшасси, вӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Екатерина Гениева вулавӑшсенче ҫӗнӗ информаци ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, хӑйне евӗр культура центрӗ туса хумаллине каларӗ. Ют ҫӗршыв литературин библиотекинче 145 чӗлхепе куҫарнӑ 5 миллион ытла кӗнеке упранать. Асӑннӑ фонд пулӑшнипе Улатӑр тата Пӑрачкав районӗнче вырнаҫнӑ вулавӑшсен фончӗ те халӗ кӑшт пуянрах пулӗ, кӗнекесем илмелли сертификатсем пачӗҫ вӗсене. Ҫавӑн пекех проектпа килӗшӳллӗн республикӑна паллӑ культура ӗҫченӗсене чӗнӗҫ, библиотекарьсен пӗлӗвне тата ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра иртнӗ уйӑхра хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗ. Чей, кофе, тӑвар, апата техӗм кӳрекен япаласем 4% яхӑн хакланнӑ. Сӗт тата сӗтрен тунӑ продукци кондитер хатӗрӗсемшӗн 1% ҫурӑ, аш-какай тата эрех-сӑрашӑн ҫур процент ытларах тӳлемелле пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑх ҫӑмарти, сыр, ҫӑнӑх, ҫӑкӑр, мороженӑй, ҫӗрулми, сахӑр йӳнелнӗ. Ҫапла вара ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчи кӑтартусемпе пӗр ҫын апат-ҫимӗҫ туянма сахалтан та 3418 тенкӗ кӑларса хунӑ. Ку хисеп ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 17% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне спорт тата шкул хатӗрӗсем, косметика тата парфюм продукцийӗсем хакланнӑ. Хаклӑ йышши тиртен ҫӗленӗ кӗрӗксем, чулсем, компьютер вара йӳнелнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем кӑмӑлласа хутшӑнакан «Молгород» форум ҫиччӗмӗш хут хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пырӗ. Буревестник кану лапамӗнче пурӗ пилӗк вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑксен хулине килекенсем хӑйсен ӑс-тӑнне аталантарнисӗр пуҫне пултарулӑхне те кӑтартма пултараҫҫӗ. Экспертсем форума хутшӑнакансене хӑйсен аудиторине тупма, медиапроектсене шутласа кӑларса вӗсене пурнӑҫа кӗртме, ҫӗнӗ имидж суйласа илме вӗрентӗҫ. Форума хутшӑнакансем кунта практикӑра туптанӑ пӗлӗвне те усӑ курма пултарӗҫ. Тӗрлӗ тренингсем, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе туризм тупӑшӑвӗсем, ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫусемпе тӗл пулусем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ музыка фестивалӗсем, дискотекӑсем йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикинче кӑна мар, Пушкӑртра та сумлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Чӑваш Енӗн пысӑк делегацийӗ вилӗмсӗр поэтӑмӑрӑн ҫуралнӑ тӑрӑхне, Слакпуҫне ҫитсе килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнчӗ. Мероприяти икӗ куна тӑсӑлчӗ. Пӗрремӗш кунхине общество пӗрлӗхӗсем уяв йӗркелерӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Шупашкарти Константин Иванов палӑкӗ умне пухӑнса инҫе ҫула тухма унран пил илчӗ. Унтан вӑрӑм ҫула тухрӗ. Вӗсене Пелепейре «Урал сасси» хаҫат редакцийӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗпе кӗтсе илчӗ. Пушкӑртран сахал мар паллӑ чӑваш тухнӑ. Кунта паян та йӑхташӑмӑрсем тӑван чӗлхене упраҫҫӗ, юрӑ-ташӑ коллективӗсем те сахал мар. Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Слакпуҫӗнчи уҫланкӑра вырнаҫрӗ. Уява 150 ҫынна яхӑн Чӑваш Республикинчен наци конгресӗ йӗркеленипелен, пуҫарнипелен ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Унсӑр пуҫне Тюмень облаҫӗ, Оренбург облаҫӗнчен, Тутарстанпалан, Пушкӑрт Республикинчи районсенчен килнӗ, Самарпалан, Саратов облаҫӗнчен пур йӑхташсем, ентешсем. Кунта делегаципе кӑна мар, ҫулсеренех Константин Иванов ҫуралнӑ кунне ҫынсем хӑйсем тӗллӗн килсе аслӑ поэтӑмӑра пуҫ таяҫҫӗ. Римӑпа Георгий Беловсем Самар тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Самар енчен килнӗ, Самар облаҫӗнчен, Клявлин районӗнчен, Хурашыв ялӗнчен ятарласа килтӗмӗр ҫак уява ирттерес пуль тесе, курма тесе килтӗмӗр. Кунта иккӗмӗш раз килетпӗр. 5 ҫул каялла пулнӑччӗ, тоже юбилей тесе те ҫапла тӳрре килеймерӗмӗр мероприятисем ирттернӗ ҫӗре. Халь, наверное, пулать пуль. Лайӑх пулать пуль. Кунта пире килӗшет Константин Иванов ҫуралнӑ ҫак ҫӗр ҫинче ӳссе ҫакӑн пек чаплӑ чӑваш чӗлхине тӗнче мӗнле уҫлӑхне йӑтни ҫав килӗшет пире. Каҫ енне Слакпуҫри культура ҫурчӗ умӗнче пысӑк уяв пуҫланчӗ. Ҫак лаптӑкрах алӑ ӗҫӗсен куравӗ те иртрӗ. Халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Фольклор тата эстрада артисчӗсем концерт кӑтартрӗҫ. Халӑх хушшинче Нарспи поэмӑри сӑнарсем те пулчӗҫ. Аханеҫӗм, аттеҫӗм, аханеҫӗм, аттеҫӗм. Кӑҫал качча каймасан ӗмӗр кайме терӗр-и? Кунта килни вӑл пире пӗрре чи пӗрремӗшӗ вӑл чӑвашсене пуҫтарать, чӑвашсене хӑйсем хӑйсем ҫинчен шутлаттарать тата ҫӗнӗрен ҫавӑн пек лайӑх туйӑмсене ҫуратать. Малалла ҫавӑн пек мӗнлерех ӗҫсем тата лайӑхрах ӗҫсем тума пулаҫҫӗ. Ачасене мӗнле чӑвашла вӗрентмелле вот эпир унта ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр. Чӑваш тата наци культурине мӗнле ҫӗклемелле тесе, историе мӗнле хамӑрӑнне пӗлсе вӗрентсе пырса, шкулта мӗнле ҫавӑн пек вӗрентмеллисене ҫав темӑсене ҫӗклетпӗр. Вӗсем вӗренесен пурнӑҫ ыйтӑвӗсем вӗсене татса парас пулать, вӗсенчен калаҫмалла, калаҫмасӑр малтан калаҫу, кайран ӗҫӗ пулать. Делегаци ушкӑнӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗсем те пулчӗҫ. Вӗсен шучӗпе Слакпуҫӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн поэмӑн тӗшшине тарӑнрах туятӑн. Ачасене те кунти пулӑмсем пирки каласа парса чӑваш поэзине юратма вӗрентессе шанаҫҫӗ вӗсем. Кун пек уява эпир килни сум кӳрет пуль тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ку уяв вӑл Чӑваш Республики маттур ывӑлӗ Слакпуҫ пире парнеленӗ ҫак ывӑла. Ӑна пирӗн сума сумалла, унӑн ятне ҫӳле ҫӗклемелле, ӗмӗрлӗхе асра хӑвармалла. Слакпуҫ ялне эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Уҫӑ кӑмӑлпа, хӗрӳллӗ чӗресемпе тӗмесе юрать. Питӗ савӑнтӑм эпӗ, вот хамшӑн калатӑп, ҫакӑнта килсе курнишӗн. Пушкӑрта Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ те ҫитрӗ. Ун йышӗнче министрсемпе вӗсен ҫумӗсем, поэтсемпе писательсем. Ҫавӑн пекех чӑваш классикне сума сунине палӑртса пушкӑрт, тутар, вырӑс поэчӗсем те килнӗ. Вӗсем Константин Иванов вилтӑпри умӗнче пуҫ тайрӗҫ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт музейне, ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ Ухсай Яккӑвӗн музейне, Силпи ҫӑлкуҫне ҫитсе валакпа шӑнкӑртатса юхакан чун уҫҫи шывне ӗҫрӗҫ. Ухсай Яккӑвӗн вилтӑприне пуҫ тайма кӗсле ту ҫине хӑпарчӗҫ. Уяв Пелепе Ирик культура керменӗнче тӑсӑлчӗ. Нарспи поэма паянхи ал ӑстисемпе ӳнерҫӗсене те хавхалантарать. Хӑйсен ӗҫӗсенче вӗсем хайлаври ӳкерчӗксене сӑнлаҫҫӗ. Уявра халӑх аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ пушкӑрт чӑвашӗсене хисеплӗ ятсемпе чысларӗҫ. Марина Павлова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята илчӗ. Вӑл 20 ҫула яхӑн ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫӗнӗ методика кӑтартӑвӗсем килсех тӑрсан аванрах пулнӑ пулӗччӗ паллах, хамӑр ҫӳресе хамӑр шыранса ҫӳремесен. Кунсӑр пуҫне илемлӗ литература, художественная литература юлашки вӑхӑтра пирӗн пата питӗ сахал ҫитет. Вот библиотекӑсенче ытларах вӑхӑчӗ тухнӑ, кивелекен кӗнекесем, анчах ҫӗнӗреххисем килсен эпир хаваспах кӗтсе илнӗ пулӑттӑмӑр. Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче чӑвашсем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйне май пӗр ҫӗрте пуҫтарӑнса шкулсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ҫак чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварма, ӑна кунта аталанма майсем туса памалла. Шкулсем уҫнисӗр пуҫне чӑнах та ачасене вӗренме тӗрлӗ кӗнекесем те кирлӗ, пособисем те кирлӗ. Вӗрентӳ министрӗ ҫак ҫитменлӗхсене пӗрле татса пама шантарчӗ. Мероприятире Константин Иванов 25 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те чӑваш поэзине аталантарма пысӑк утӑм тунине палӑртрӗҫ. Унӑн ячӗ ӗмӗрлӗхех чӑваш литературипе искусствинче ҫырӑнса юлнӑ. Пирӗн кунта килсех тӑмалла. Пирӗн анчах мар, писательсемпе журналистсен, сӑвӑҫсен анчах килмелле мар. Пӗтӗм халӑх Меккӑна килнӗ пек ҫакӑнта килмелле пирӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.